Dewch i ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto am y fraint o gael dod ger dy fron. Cyn ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal di. Tyr di blith tywallt ysbryd arno mi ni gofyn hyn o'r tre enw ac heddiant yn hardwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned dros nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr di 3. Ond cyn hynny, nos Iau am hanner awr di 7 fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn y neuadd. Felly hanner awr di 7 nos Iau sy'n dod ein cwrdd gweddi misol. Ac hefyd yn ystod y gynhadledd haf, felly wythnos i ddydd Iau, fe fydd parchedig Martin Williams yn pregethu yn yr oedfa Gymraeg pnawn dydd Iau, credu hanner awr di 4. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gan i aros ar ein heistedd i ganu Rhif 40, glan gerubiaid a seraffiaid, fyrdd o gylch yr orsedd fri. Rhif 40. Bydd hwn darlleniad o lyfr yr Actau, y 5 benod, Actau penod 5, ac yn dechrau yn adnod 33. Actau 5, adnod 33. A phan glawsant hwy hynny hwy a phromasant ac a ymgyngorasant am ei lladd hwynt, eithir rhyw pharisead a'i enw Gamaliel, doctor o'r gyfraith parchedig gan yr holl bobl a gyfododd i fyny yn y cyngor ac a archodd yrru'r apostolion allan dros enid fechan ac a ddywedodd wrthynt, ha wir o Israel, edrychwch arnoch eich hunain, pa beth yr ydych ar fedr ei wneithir am y dynion hyn. Canes o flaen y dyddiau hyn cyfododd Theudas i fyny gan ddywedyd ei fod ef yn rhyw 1 wrth yr hwn y glynodd rifedi o wir, ynghylch 400,
Yr hwn a laddwyd a chynifer oll a fydd hasant iddo wasgarwyd ac a wnaed yn ddi ddim. Ar ôl hwn y cyfod o Judas, y Galilead, y nyddiau'r dreth, ac fe a drodd bobl lawer ar ei ôl, ac yntau hefyd a ddarfu amdano a chynifer oll a fydd hasant iddo a wasgarwyd. Gyr awr hon meddaf i chwi, ciliwch oddi wrth y dynion hyn, ac a dewch iddynt o blegyd os o ddynion yma'r cyngor hwn, neu'r weithred hon fe a ddidymir. Eithyr os o ddew ymai, ni ellwch wedi dymu, rhag eich cael yn ymladd yn erbyn Duw. Yn chytuno ag ef o wneithant ac wedi iddynt alw'r apostolion atynt a'i curo hwy archmynasant iddynt na lefarant yn enw yr Iesu ac a'i gollyngasant ymaith. A hwy aethant allan o olwg y cyngor yn llawen, am ei cyfrif hwynt yn deilwng i ddioddef amharch o achos ei enw ef, a beinydd yn y deml ac o di i di, ni ffeidiasant a dysgu a phregethu Iesu Grist. Byddai bendith Duw ar ei air saint a Dduw. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron ac yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist ac i ni yn diolch am y ffordd sydd wedi hagor, bod modd i bechaduriaid, i fod yn blant i ti, ac yn gweddio Dduw, a byddwn ni yn blant sydd yn dy ogoneddu di, yn dy anrhydeddu di, yn dy blesio di o Dduw. Ond i ni yn cyfaddef ac yn cyffesu o'r flaen, mor aml yw ein crwydro, ac yn dy adael di lawr, ein anghrediniaeth yn aml iawn yn ein llethu ni. Mor hwydd y mae'r un drwg yn gallu dod a'n temptio ni, ac i ni yn ildio ar y peth lleiaf. Ac y gofyn i ti o Dduw i fadde ni am hyn. Madde ein bod ni yn syrthio i'r un temptasiynau, dro ar ôl tro. Yn gwybod yr hyn yma'r un drwg yn mynd i wneud. Yn gwybod beth yw'r ateb i ddelio ar temptasiynau, ac eto i ni yn ildio mor aml ac mor gyflym. Ac i ni yn gofyn i ti i fadde ni ac i nerthu ni, ac i'n gwneud ni yr hyn dylsen i fod. Ac y byddwn ni yn fodlon sefyll, yn gadarn dros y bethau di, dros y air di, dros yr arglwydd Iesu Grist. Y bydd yr arglwydd Iesu Grist yn bopeth i ni. Ac o Dduw, y byddwn ni yn byw i dogoneddu di, a fwynhau. Felly o Dduw, i ni yn gweddio, a byddwn ti'n helpu ni i dogoneddu di yn ystod yr oedfa hon. Ym mhob rhan o'r oedfa o Dduw, gad i ni wybod cyffyrddiad o'r nef, y fydd yn rhoid yn erthyn ni, yr help sydd yn angenreidiol i dy ddyrchafu di. Ond hefyd o Dduw, y byddwn ni yn cael yr presenoldeb fydd yn peri, ein bod ni yn mwynhau dy gwmnïaeth yma yn ein plith ni. A byddwn ni'n gallu tystio o'r ffaith ein bod wedi profi dy fod yma, ond ein bod wedi mwynhau cael dy bresenoldeb. Ac bod hyn yn peri ein bod ni yn difarhau am ein pechodau ac yn gweld ein pechodau. Ond o Dduw, y llawenydd sydd yn dod a'r mwynhad pan ni'n sylweddoli bod yr arglwydd Iesu Grist ac yn cofio ei fod wedi derbyn ein pechodau ac wedi hoelio arno ef, a'i fod wedi'n gorchuddio a'i gyfiawnder a'i berffeithrwydd. Ac felly o Dduw, gad i ni deimlo dy agos atrwy, gad i ni deimlo dy bresenoldeb, helpa ni wrth i ni ganu dy glodydd a byddwn ni'n ymwybodol o gynulleidfa arall o Dduw. Fydd yn ein nerthu ni o Dduw, pan ni'n dod i di ac yn gweld gwendid y rhyfengil yn ein gwlad fach ni, pan ni'n gweld yr hyn fydd yn mynd ymlaen yn nghanol y ddinas heddi, a dros y penwythnos, a gymaint o Gymru Cymraeg yn ymgynnull at ei gilydd, ac yn mwynhau'r pethau'r byd yma. Ac o Dduw, heb unrhyw ystyried o gwbl o dy fengil di, dy air di, dy ddwrnod di. Ac o Dduw, mae'n tristau'n celonau ni, ac yn gweddio o Dduw, cael weld dyddiau gwell unwaith eto, cael gweld torfeidd yn dod i wrando ar dy air yn cael ei gyhoeddi. Ac y byddwn ni'n cael gweld edifeirwch a ffydd a'r waith. Bydd yn eidiau yn troi oddi wrth y byd ac oddi wrth ei pechod, ac yn cyffesu wrth droed y groes, ac yn derbyn yr hodd o ffydd i gredu ac i ymddiried, ac yn derbyn y clogin o gyfiawnder yn ei gorchuddio'n llwyr a pherffeithrwydd yr arglwydd Iesu Grist. O'r hoff ffydd ni a disgwyliadau i gredu fod hyn yn bosib, i bob ymddangosiad yn ein golwg ni o Dduw, madde ni bod ni'n ei weld yn amhosib llwyr. Ond o Dduw, ti yw Duw yr amhosib ac yn gofyn i ti ddweud y gair, ac y daw ar gyhoeddiad o bechod, ac y byddu di yn gweithio yn rymus unwaith eto yn y wlad hon. Te'r bendithiau'n hoedfa yma, bendithiad o bobl ar hyd a lled o wlad, gad i ni
fedri dy ddyrchafu di ac i ddiolch i ti am dy holl bendithion i ni. Te'r bendithia arwain ni nawr a diogela ni rhag yr un drwg. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant. Ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni nawr gan i Emynau 611, tyred arglwydd i'r anialwch yma bios ti o'r blaen. 611 gewn ni sefyll i'w chanu.
Naw'n testyn o lyfr yr Actau, 5 benod, adnod 42. Actau, penod 5, adnod 42. A beinydd yn y deml ac o di I di, ni pheidiasant a dysgu a phregethu Iesu Grist. Nawr, mae yna gyfnodau wedi bod trwy gydol hanes ble gwelir effaith gwaith yr ysbryd glân ar y saint. Nid dim ond cyfnodau o ddiwygiadau, ond allwch chi ddweud drwy gydol hanes y byd ac mewn amryw wlad, mae yna gyfnodau, nid yn unig o ddiwygiadau, ond tu fas I ddiwygiadau hefyd, lle gwelir effaith gwaith yr ysbryd glân yn lleol efallai, neu ar eglwys, neu ar unigolion. Yn sicr gwelir hyn drwy gydol y Beibl, nerthwyd gweision yr arglwydd, gan yr ysbryd glân I sefyll ac hefyd I ddioddef. Fel arfer, bydde dynion felly ddim wedi ymdopi gyda'r fath erledigaeth a wrthwynebiad a'r dioddef, ond eto yr oedden nhw wedi derbyn y nerth I wneud. Mae wedi bod trwy'r oesoedd, yn sicr yng Nghymru, ceir hanes o fendithion ac ymweliadau o'r nef, I ni'n gallu edrych yn y llyfrau hanes a ni'n gallu olrhain hyn, yn gweld bod yr ysbryd glân wedi dod lawr ac wedi ymweld â ni fel pobl, fel cenedl, ac fe nerthir y bobl yma yng Nghymru I sefyll, lle gwelir fod y weledigaeth yn gwbl glir o ganlyniad I hynny, bod yna rhai yn y weinidogaeth, rhai heb I galw i'r weinidogaeth, ond yn gweision ffyddlon, wedi sefyll yn gadarn drost a thrawiaeth gywir ac addoliad pur a bywyd sanctaidd. Bod nhw wedi gwneud hynny. Bod nhw wedi dyfal barhau yn gwneud hynny, trwy gydol I bywyd. A bod y weledigaeth yn gwbl glir, bod nhw wedi gweld y cysylltiad rhwng a thrawiaeth gywir, a bod hwnna'n golygu popeth iddyn nhw. Mae hwnna o ganlyniad yn peri bod nhw'n addoli mewn ffordd sydd yn gywir ac yn iawn ac yn lân ac yn bir. A canlyniad hynny yw bywyd, I chi'n gweld yn y bywyd, pan mae'r athrawiaeth yn glir ac yn ei gredu o'r galon, a gwaith yr ysbryd glân yn y galon, mae'n naturiol yn mynd I ddangos ei hun yn yr addoliad ac mewn bywyd. Ac I ni wedi weld mae yna rai wedi bod felly, ac wedi nerthu I wynebu erledigaeth. Y weledigaeth yn glir ganddyn nhw, baich I wasanaethu, beth bynnag y canlyniadau. Ac hefyd, yna yn gorfod gwynebu at gasedd ffyrnig. Yn ein gwlad fach ni wedi weld, ni wedi darllen amdano, ni'n nabod pobl sydd wedi sefyll a gwynebu i'r fath beth. Ffyddlondeb o'r mwyaf i'r efengil, mae hwnna'n wir, ond i'w harglwydd. Os ych chi'n siarad â nhw, mi fyddwch chi'n teimlo mai dyna sydd yn holl bwysig ei bod nhw'n ffyddlon i'r arglwydd. Dyfal barhant yn y dasg a roddwyd iddynt. Hynny yw, ni newidiant y dulliau na'r neges. O'n nhw'n gwrthod wneud, ond oedd e'n naturiol. Roedd beth oedd ganddyn nhw yn real. Mae'n debyg iawn i'r adnod yma, a beinydd yn y deml ac o di I di, ni pheidiasant a dysgu a phregethu Iesu Grist. Sawl un byddwn ni'n gallu ysgrifennu henwau lawr I ni nabod sydd wedi bod fel hyn. Dim llawer yn ein bywydau ni, ond mae yna nifer allan ni fod yn rhestru. Byddwn ni'n defnyddio'r gair yna yn wyneb erledigaeth ei bod nhw dal yn beinydd yn y deml neu yn y capel I ni, ac o di I di, ni pheidiasant a dysgu a phregethu Iesu Grist holl ddyddiau ei bywyd nhw. Nid oedd un wedi newid y dull na'r cynnwys na dim byd wedi aros yn ffyddlon. Mae'n anhygoel, yn dwi? Cyfnod tebyg yma yng Nghymru oedd y 50au, cyfnod na ddisgrifir fel cyfnod o ddiwygiad. Dwi ddim yn cael ei alw'n cyfnod o ddiwygiad. 1954 oedd y tro diwetha I Gymru brofi rhywbeth tebyg, ond yn y 50au, 1950 ymlaen, mi roedd na gyfnod be fydden nhw'n dweud o fendith, cyfnod y rhieni. Ac yr oedd na nifer o'r ieuanc wedi dod I gredu ac wir wedi dod I gredu. Ac yna, mae Solaw ar ôl dod I gredu yn teimlo'r alwedigaeth gan Dduw i'r weinidogaeth. Ac i'r mwyafrif, os nad pob un, ond siwr o fod y mwyafrif wedi aros yn ffyddlon holl ddyddiau ei bywyd.
ffyddlondeb a sel a pharodrwydd i gyhoeddi'r gwirionedd yn gwynebu atgasedd. Rhain yn gwynebu cael eu taflu mas o'i heglwysi. Achos bod nhw'n pregethu'r efengil, enwadau yn troi cefn arnyn nhw, yn dweud nid dyna'r efengil ni'n ei gredu, chi'n pregethu rhywbeth gwahanol, ac roedden nhw'n sefyll dros yr efengil, ac yn pregethu'r efengil, ac yn cael ei bygwyd pob math o papur newydd, pob math o bethau, yn dweud pob math o bethau hyll amdanyn nhw, ond roedden nhw'n fodlon colli cartrefi, eglwysi, adeiladau, cyfeillgarwch, arian, pob math o bethau. A'r atgasedd fwyaf yn dod o blith y crefyddol. Os ddim byd i newid agos, dyna fel yr oedd yn yr Testament Newydd. Ond fel yr apostolion, ni gymaint yn ein gwlad fach ni aros yn ffyddlon trwy ras Duw. Ac iddynt fynd yn feinydd i'r capel, ac o di i di, a ni ffeidiasant a dysgu a phregethu Iesu Grist. Wnaethon nhw barhau. Mor anodd. I ni'n meddwl bod yn anodd nawr, ac mae'n anodd nawr. Does dim cwestiwn am hynny, mae'n anodd, mae'n ddigalon. Ond fe wynebo nhw'r erledigedd fwyaf ffyrnig hefyd yn y wlad yma. A fe arhoson nhw'n ffyddlon. Ac am gyfnod tebyg eto, am ddiwygiad eto, ond am gyfnod o fendydd eto, beth bynnag yw ond bydd yr arglwydd yn dod, bydd yr ysbryd glân dod lawr yn nhw'n un y fath ffordd, fydd yn peri fi'n y rai yn aros yn ffyddlon, yr holl erledigedd. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar atgasedd y byd, fel sy'n cael ei ddisgrifio yn yma, yn ail cariad y Cristion, ac yn drydydd yn olaf Un Neges. Wel, yn gyntaf, atgasedd y byd. Mae'r hanes yma yn yr Actau penod 5 llawn cyffro, ond mae'n hanes digalon hefyd. Mae'n gymaint o atgasedd tuag at yr apostolion. Os ewch chi nôl i adnod 17 ac 18, dyma'r atgasedd, dyma lefel yr atgasedd, yr archoffeiriad, y gyfodod, a'r holl rai oedd gyda gef, yr hon yw heresy'r Saduceaid ac a lanwyd o genfigen, sylwch y gair yna, a lanwyd o genfigen, ac a ddodasant ei dwylo ar yr apostolion. Ac a'i rhoesant yn y carchar cyffredin. Dyna beth ddigwyddodd iddyn nhw. Mae'r holl beth yn warthus yn diwedd. I ddynion a oedd yn llawn gras a chariad ac yn ffyddlon i air Duw. Ac eto, cenfigen. Cenfigen yn gyrru dyn i wneud y pethau mwyaf erchill yma yn erbyn yr apostolion. Gosod dwylo arnynt. Allech chi weld y sefyllfa, allwch chi? Falle bod ni'n gallu uniaethu rhywfaint gyda'r rhain yn meddwl am atgasedd, ni wedi gweld rhywbeth, ond dim byd yn agos at hyn. Ni wedi cael pobl sydd yn ffyrnig, a falle chi'n gweld yr olwg ar y wyneb, bod yn grac gyda'r neges i chi'n pregethu, a falle da'r rhai chi'n gallu gweld bod yna poeri'n dod o'i ceg nhw, achos bod nhw'n gallu rheoli yr atgasedd. Ni wedi gweld y lefel yna, ond y lefel yma mynd hyn o'r cam ymhellach. Maen nhw'n gwybod bod eu bywydau nhw mewn peryg, a mae'r rhain yn gosod eu dwylo arnynt, ac yn eu llusgo nhw, ac yn eu taflu nhw i'r carchar, pam am fod yn ffyddlon i air Duw. I ddweud yr efengil. Ond peidwch chi a dweud yr efengil wrth ni y crefyddol, i ni'n gapelwyr, i ni'n bobl dda, i ni'n bobl moesol, ni o'r arweinwyr, i ni'n pregethu, i ni'n dysgu'r bobl, i ni'n helpu'r tlawd, i ni'n mor dda. Allech chi ddychmygu fe yn ein glafach ni'n mynd i'r cymanfa gan ni'n gwybod yr emynau, i ni'n gwybod yr adnodau, dwi wedi mynd i'r ysgol Sul trwy gydol fy mywyd i, a dwi'n berson da, ond pan mae'r efengil yn dod, beth i chi'n dweud bod fy'r holl weithredoedd i yn wastraf amser, peidiwch chi a siarad â fi fel yna. Peidiwch chi a mentro dweud, dydw i ddim yn Gristion. Peidiwch chi a mentro dweud y fath beth. Allech chi weld yr atgasedd, mae'r balchder wedi cael ei pigo. A dyna fel yr oedd i'r apostolion, roedd y crefyddwyr wedi gwylltio ganddyn nhw, ac yn gafael anyn nhw, ac yn ei taflu i'r carchar. Ond yna, yn ôl yr hanes yma, yna wyrth arall yn digwydd, dath angel yr arglwydd a rhyddhau'r apostolion, ac yna'n gorchymyn yr apostolion i barhau yn ei gweinidogaeth. A byddai lot wedi mentro dweud, nawrten. Nawr yw'r amser i fod yn ofalus. Mae rhaid i fyddhau. Pidwch a pregethu'r mor glir, sy'n eisiau bod mor glir, sy'n eisiau dweud yn union fel y gymau, ewch rownd tipyn bach.
A mae eisiau bod tipyn bach yn fwy o ddefgar i'r bobl. Dyn nhw ddim yn gyfarwydd ag e. Dyn nhw ddim yn gyfarwydd â phregethu, felly beth am i chi fod yn ofalus, byddwch chi'n diweddu lan yn y carchar, a wedyn gewch eich lladd, a wedyn pwy sydd dynnu? Pwy sydd dynnu os ydych chi'n y carchar, a byddwch chi'n cael eich lladd? Felly mae yna ddigon o gyfynhad i chi dawelu lawr rhywfaint. Ond dyma bydd nhw'n gwynebu, nad angel yr arglwydd gorchymyn nhw i fynd nôl i ble roedden nhw wedi cael ei dal a cario ymlaen i bregethu. A dyna wneithant i fawr syndod eu herludwyr. Ac felly eto maen nhw'n cael ei dwy'n gerbron y cyngor ar archoffeiriad. Ac nawr tybiwch chi bod nhw mewn tipyn o drafferth. Ond am ateb ar roddodd Pedr a'r apostolion, rhoddant yr efengil, darllenwch pan gewch chi amser, rhoddant yr efengil yn gwbl glir iddynt, sydd wrth gwrs yn ffyrnigo yr arweinwyr crefyddol fwy. Ac ych chi'n gweld yn adnod 33. A phan glywsant hwy hynny, hwy a ffromasant. Mae fel meddwl am, dwi'n gwybod os yw'n union yn ddisgrifiad teg, bod tro fi'n clywed y gair na, dwi'n meddwl am fel fath o llosg fynydd. Ffrwtian. Y tân dieflig yna o losg fynydd. Ac ych chi'n gwybod, os ewch chi unrhyw le agos iddo fe, chi ddim yn mynd i fyw. Ac yna'n gweld y lafa berwedig yn ffrwtian lawr ochr mynydd. Ac yn dynistrio popeth yn ei lwybr. Ond dyw hwnna ddim yn ddigon clir i ddisgrifio casinau pobl tuag at yr efengil. Unwaith mae rhywun yn dod i ddeall rhywbeth o'r efengil, a balchder dyn, yna aml iawn, i ni'n gweld hyn, hwy a ffromasant ac a ymgyngorasant am eu lladd hwynt. Maen nhw eisiau lladd nhw. Y dynion da, caredig yma sydd yn pregethu'r efengil iddyn nhw, ond maen nhw'n cysau'r efengil gymaint, maen nhw eisiau lladd nhw. Maen nhw wedi gwylltio'n gacwn. Ac yna, i ni'n darllen yn y benod un sydd yn fawr ei barch yn ei plith, Gamaliel, a mae yn ceisio tywelu nhw lawr. Adnod 38. Ac yr awr hon meddaf fi chwi, mae'n gweld bod yna gythrwfl fawr ar fi'n codi. Maen nhw'n mynd i ymosod ar yr apostolion, maen nhw'n mynd i rwygo nhw o'i blaen nhw, llabyddio nhw, beth bynnag. Ac felly mae Gamaliel yn ei hatal nhw'n ddoeth iawn, grandewch ar hwn, ac yr awr o meddaf i chwi, ciliwch oddi wrth y dynion hyn, a gadewch iddynt o blegyd, os o ddynion y mae'r cyngor hwn, neu'r weithred hon, fe a ddidymir. Eithir, os o ddiw y mae, ni ellwch chwi ei ddiddymu, rhag eich cael yn ymladd yn erbyn Duw. Felly mae e'n ei rhwystro nhw, ond sylwch, gwrando ar y cyngor, dyn nhw ddim yn lladd nhw. Mae eu cysineb nhw mor fawr, dyn nhw methu peidio a'i brifo nhw. Dwi ddim yn syni chi, nag yw e? Chi wedi gweld rhai pobl ambell waith, maen nhw mor grac, maen nhw'n dal i hi nôl gymaint, maen nhw'n cysau gymaint, ond yna chi'n gwybod, wrth i chi fynd, mae yna rhyw frawddeg i ffarwelio â chi, ac mae e fel cyllell yn eich cefn. Maen nhw'n gorfod dweud e. Maen nhw'n gorfod wneud rhyw niwed. Maen nhw'n gorfod dod â rhyw ddrwg i chi. Dyn nhw ddim yn gallu gadael yn dawel. Maen nhw am eich tynnu chi lawr rhywsut. A dyma sut mae o wastad wedi bod adnod 40. A chytuno ag efo wneithant, maen nhw'n cytuno. Ac wedi iddynt alw'r apostolion datynt a'i curo nhw, hwy o'r chyfynasant iddynt na lefarant yn enw'r Iesu ac y gollyngasant ymaith. Yr oedd yr ymdriniaeth gwreiddiol yn ddigon drwg, yr awydd i ddod â gwawd ac amarch ar ynynt, yw trin fel drwg gweithredwyr a'i taflu garchar, oedd hwnna'n ddigon drwg, ond nhw eisiau dod â enw drwg i'r rhain, a per iddyn nhw ddioddef yn y carchar, ond dyna, ddim i lladd nhw, nath nhw i curo nhw, gall fod wedi i lladd nhw, i chwipio nhw. Roedd hwnna'n ddigon yn ei hun i ladd llawer o bobl. Pan roedd y chwipio'n tynnu'r croen oddi ar y frest a'r cefn, a'r gwaed yn llifo. I ni gwybod, mae hwnna i gyd yn gyflawniad o broffidoliaeth yn diwedd, o'r hyn a ddwedodd Iesu Grist fydda'n digwydd iddyn nhw. Mae wedi cael ei rhybuddio, dyma sydd yn gwynebu chi. Matthew 10, adnod 17. Eithir ymogelwch rhag dynion, cynnys hwy a'ch roddant chwi i fyny'r cynghorau ac a'ch ffrewyllant chwi yn ei synagogau.
mae ei ddod. Ac felly mae wedi dod, mae wedi digwydd. Dyna yw ymateb pobl i'r efengyl. Wrth gwrs, mae'r math yma ar y ledigeth dal i ddigwydd mewn rhai mannau o'r byd, y curo ei hun. Wrth gwrs, ni'n gwybod bod hynna'n digwydd. Ond os ni cheir y curo fel hyn yn ein gwlad ni heddi, ceir yr un atgasedd sydd yng nghalon dyn. Pan ddaw yr efengyl a'i oblygiadau, yr efengyl o flaen y neidiau dynion, yr ymateb naturiol yw gwrthwynebu ac atgasedd a chasineb. Hyd yn oed ymhlith rhai sydd yn mynychu cwrddau. Maen nhw'n dod at y man yma pan yn sylweddoli beth yw'r neges. Mae yna rhyw bryd yn mynd i gwylltio a ffyrnigo. Ac felly dwi ddim yn dod fel fawr o syndod. Mae yn dod fel syndod i ni. Ni ddim yn deall ar y pryd sydd yn od. Dwi ddim yn deall pam fi fy hun a pobl eraill ddim yn deall, achos i ni'w ddisgwyl dyna yw'r disgwyliadau, dyna fel mae o wedi bod. Mae'r peth mor wrthyn, mae'r efengyl yn gwbl wrthyn i'r crefyddol. Heb sôn am y digrefydd, ond i'r crefyddol mae'n fwy o broblem. I'r digrefydd, sy'n lot o ots o gwbl dyn nhw beth mae pobl yn credu. Ond i'r crefyddol, i gwestiynu nhw, chi'n dweud nad ydw i yn mynd i'r nefoedd, chi'n dweud nad ydw i yn Gristion. Pa hawl sydd â chi ddweud y fath beth? Wel, yn ail, cariad y Cristion, adnod 41 a 42. A hwy a eithant allan o olwg y cyngor yn llawen, am ei cyfrif hwynt yn deilwng i ddioddef amarch o achos ei enw ef, a beinydd yn y deml ac o dyn i ffidiasant a dysgu a phregethu Iesu Grist. Dwi ddim yn gwneud synwyr nag yw i'r mwyafrif wedi cael ei trin yn y fath ffordd, y fath gasineb tuag atynt, wedi gwawdio, wedi amharchu, wedi curo yn ddidrigaredd, ac yna i adael y cyngor yn llawen. A pam felly? Yr oedden nhw'n llawen, nid am yr erledigedd, oedden nhw ddim yn llawen am natur cylonau, am gyflwr cylonau yr erlidwyr, y rai oedden ni cysau nhw. Dyn nhw ddim yn llawen am hynny, maen nhw'n drist am eu cyflwr nhw. Maen nhw dal yn mynd i pregethu'r efengyl iddyn nhw a dweud fel ag y mae e. Ond maen nhw'n llawen yn gadael y cyngor yn llawen. Yr oedden yn caru ei harglwydd Iesu Grist gymaint, yr oedd yn fraint dioddef drosto fe. Dyma fel o'n nhw'n meddwl, os by'r Iesu farw drostyn nhw, am fraint yw dioddef neu marw drosto fe. Maen nhw wedi deall e. Maen nhw wedi deall, os yw'r Iesu wedi dioddef cymaint o erledigedd, o bob math hir eithaf, yna braint yw cael dioddef drosto fe. Braint yw cael pobl oedd yn dweud pethau cas amdano ni. Mae'n fraint. Braint yw pobl yn troi cefn. Braint yw pobl ddim yn fodlon siglo llaw. Braint yw pobl yn poeri i'ch gwyneb chi. Braint yw pobl yn mynd o gwmpas lle yn dweud pethau amdano chi. Braint yw pobl yn trial tynnu'r gwaith i lawr. Braint yw bod rhywun yn fodlon taflu chi'r carchar a'ch lladd. Mae'n fraint. Ac os nad ydyn ni'n gallu dod i'r fan yma, mae'n rhaid i ni ofyn ble ni arni. Os yw Iesu Grist wedi dioddef gymaint drosto fi ac wedi achub fe yna i di dragwyddoldeb, yna dyle fe fod y braint o'r mwyaf i ddioddef drosto fe. Dyna oedd yn naturiol i'r apostolion. Yr oedd yn fraint, dyna pan maen nhw'n gadael y cyngor, gadael y curo a'r chwipio, yn llawen. Dwi ddim yn ei synwyr i'r byd. Ond i'r rhain maen nhw'n meddwl ei bod nhw ac yn gwybod ei bod nhw'n gwasanaethu Iesu Grist. Mae'n bopeth iddyn nhw. Matthew 5:1, gwyn eich byd pan eich gwara dwyddant ac eich erlidiant ac y dywedant bob drygair yn eich erbyn fy mwyn ni a hwy yn gelwyddog. Chi sydd yn gwrando, sydd dal heb ddod at Grist, ystyriwch hyn. Cariad yr apostolion ac eraill dros y canrifod tuag at ei gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Os nad yw hwnna'n rhywbeth dylech siglo chi ac denu chi at Grist, yna dwi ddim yn gwybod beth sydd. Mae'n dystiolaeth yn ei hunan. Pan ych chi'n gweld cariad unigolyn tuag at ei waredwr yn yr oes yma, bod rhywun yn caru'r Iesu gymaint, fod yn ddigon i siglo rhywun.
Bod y cariad gymaint, bod yr unigolyn, pwy bynnag yw'r unigolyn, yn fodlon dioddef, bod nhw'n fodlon bod yn unig. Mae hwnna'n beth anferth ond diwedd. Ydych chi, os ych chi'n Gristion, yn fodlon bod yn unig? Mae'n anodd bod yn unig, ond diwedd, falle mae'n un o'r pethau mwyaf ferchill. Yn waith na curoch, os gyda rhywun yn eich curoch chi, falle bod chi'n cael sylw a pobl yn cydymdeimlo drostoch chi. Ond i golli bob ffrind, ac i fod yn unig, mae hwnna'n ofnadw o beth, mae digalondyd yn dod i mewn. Ond dyma beth mae'r apostolion yn edrych arno, dyma beth mae Cristnogion dros y canrifoedd sy'n caru'r Iesu gymaint, achos fod wedi rhoi gymaint iddyn nhw, wedi marw dros nhw, maen nhw'n fodlon dioddef unigrwydd. Mae'r rhai yn fodlon colli swydd, neu colli cael swydd well, dyrchafiad o fewn y gwaith, achos maen nhw'n Cristnogion. Achos dyn nhw'n dweud celwydd. Achos bod nhw'n mynnu sefyll dros beth sy'n iawn. A dyw hwnna ddim yn boblogaidd yn yr oes yma, ac dyn nhw ddim yn cael dyrchafiad, ond maen nhw'n fodlon i byd. Maen nhw'n fodlon colli swydd. Mae yna lyfryn bach, dwi'n cofio llyfryn bach, ond darllen blynyddoedd yn ôl. Oedd e'n fach. Am Gristnogion mewn gwledydd lle gwaherddir yr efengil yn llwyr. Gwledydd llawn comunyddiaeth. Dwi'n credu yn Saesneg, I would rather be, os rwy'n cywiro fi eto, os mae nid yna oedd y teitl, I would rather be a doorkeeper neu rhywbeth felly oedd e. Hynny yw, oedd e'n disgrifio pobl yn y gwledydd yma lle nad oedd crefydd yn cael ei ganiatáu, ac erledigaeth o'r mwyaf, ac os o'n nhw'n cyfarfod, oedd e o dan y ddeiar, neu mewn rhyw goedwig, neu mewn rhyw selar, neu rhywbeth neu gilydd. Ond os oedd na rhywun yn dod yn Gristion, yn aml iawn bydde pobl oedd â swyddi mwyaf yn y wlad hon, oedd yn disgrifio nhw, yn cael eu herlyd, ac efallai rhai fel meddygon mwyaf wlad, neu rhyw wyddonwyr mawr, neu pobl oedd yn uchel yn y llywodraeth, ac yn sydyn iawn yn dod yn Gristion, ac yna'n diweddu lan yn sgibo'r strydoedd, yn glanhau'r tai bach, oedd ddim yn cael swyddi, oedd yn talu'n fawr. Ond o'n nhw'n dweud, oedd well gen i na aros fel doctor yn ennill cyflog anferth a byw mewn tŷ crand ac yn cyfaddawdi. Dwi ddim eisiau cyfaddawdi. Ond nid yw'n debyg iawn i'r apostolion. Bo chi'n fodlon dioddef pam oherwydd Iesu Grist. Nid oherwydd yr eglwys, nid oherwydd Cristnogion, a hyd yn oed yr efengil yw ond yr efengil yw Iesu Grist, a Crist yw popeth, a dyma beth yr apostolion. Roedden nhw'n caru Iesu Grist gymaint, a roedden nhw'n fodlon colli popeth. Dyma chi gariad at Grist, yn barod colli swydd, colli cyflog, colli cartref, colli ffrindiau, llawer yn colli teuluoedd hyd yn oed. A pham? Gan ei bod nhw'n caru'r arglwydd Iesu Grist gymaint. Am i'r Iesu ei hachub nhw, achub yr enaid, hyd tragwyddoldeb. Am i'r Iesu faddau ei pechodau i gyd. Am i'r Iesu ei golchi'n lan. Am i'r Iesu rhoi bywyd tragwyddol iddynt. Fe yw'r rheswm fod gen i heddwch a Duw. Fe yw'r rheswm fod fy nghydwybod wedi olchi'n lan, wedi delio di roi heddwch i fy nghydwybod. Fe yw'r rheswm fy mod i gallu troi at Dduw a'i alw yn dad. Fe yw'r rheswm fy mod i'n gwybod pan bydd yr anadl olaf yn dod, bydd ffydd yn troi'n olwg. Mae'r Iesu yw'r rheswm. Ac felly, yr oedd yr apostolion yn fodlon dioddef unrhyw beth. Yr oedd saint a'r rhai oedd wedi sefyll dros yr efengil dros y canrifoedd yma yng Nghymru yn fodlon dioddef erledigaeth. Fel dywed yr emynydd, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy tresorau sy'n dy enw, na thresorau'r India i gyd, oll yn gyfandaeth i meddiant gyda'n Duw. Y mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn ar bob peth a welodd llygad ar hyd wyneb ddeiar lawn. Nawr, oedd yn wir i'r apostolion, neu fydden nhw ddim wedi para'n ffyddlon, fydden nhw ddim wedi mynd i'r deml ac i'r tai o ddydd i ddydd a pregethu'r Un Neges yn yr un ffordd. Bydden nhw wedi tywelu, bydden nhw wedi stopio, bydden nhw wedi rafu lawr. Ond na, doedd dim yr rafu lawr ar rhain, cynyddu oedd rhain, neu fwy oedd rhain,
ac yn fwy clir i gweledigaeth, ac yn gwynebu erledigaeth i farwolaeth hyd yn oed, ond na, y mae gwedd, dyma'r heswm amdano fe, y mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori, mae'n gymaint gwell, llawer iawn ar bob peth a welodd llygad, ar hyd wyneb de ar lawn, rhosyn Saron, ti yw tegwch nef y nef, ti yw popeth i mi, ti sydd wedi maddau i mi. Felly fe na i sefyll drosto ti. Ac felly nid yn unig eithant yn llawen o'r cyngor, ond parhant ar hyn a gafodd nhw i drwbl yn y lle cyntaf, a beinydd yn y deml ac o di, neu ffediasant a dysgu a phregethu Iesu Grist. Nid oeddent yn gallu peidio a gwneud hyn. Fel dwedodd Luther, ni allaf wneud dim byd arall. Ni allaf wneud dim byd arall. Dweud mae'n bosib. Rhaid sefyll. Rhaid pregethu yr Efengil. Rhaid bod yn ffyddlon. Crist yw tegwch nef y nef. Mor drist yw ein bod yn byw mewn cyfnod fel i ni, ond yw i ni mor wan yn dydyn ni. Ni mor fach. A geilw arnom gan gymdeithas, geilw arnom o fewn yr eglwys hyd yn oed. Hyd yn oed yr rhai sy'n honni credu'r Efengil, i dawelu lawr rhywfaint. I beidio corddi'r dyfroedd. Nid yw'r oes yn gyfarwydd a chrefydd, hynny yw gwir grefydd. Dywed nad oes lle i bregethu mwyach, dyna yw'r peth ar y funud, does dim lle i bregethu, maen nhw'n galw am bregethu, dwi ddim yn bregethu, dwi'n gwybod beth yw ond dwi'n sicr ddim yn bregethu. Ond does dim lle i bregethu mwyach. Mae'r rhai bod yn mwy ofalus yn yr oes yma. Maen nhw'n dweud nad yw'r Gapel yn gallu eistedd lawr yn gwrando rhywun yn tyranu. Dyn nhw'n gallu dod i adeilad oeraidd a gwrando ar bregeth am 40 munud, dyn nhw ddim yn gyfarwydd yna. Sneb yn mynd i gallu ymdopi yna, na pam i ni mor fach, maen nhw'n dweud. Os byddwch chi'n mentro, dod fel ni, fel ein capeli modern ni, a byddwch chi'n cael fwy o gynulleidfa. A sicr byddwch allan bod yna'n wir, byddwch chi'n cael mwy o gynulleidfa. Ond nid dyna'r Efengil, a dyna yw'r temtasiwn. Mae yna gymaint o temtasiwn yn does. I newid mwyn cael pobl mewn. Beth am addasu chydig bach ar y neges, beth am torri lawr ar y neges. Sa pobl gallu eistedd yn gwrando ar bregeth mor hir. Canu emynau fel yna. Yn sicr sy'n eisiau bod mor ddifrifol. Ac felly mae'r mwyafrif llethol wedi dyfrio i lawr y dull a'r neges. Ond dwi'n yng Nghymru yn sicr ac ar draws y byd. Mae wedi hen ddigwydd. Mae wedi digwydd ers degawdau bellach. Mae wedi hen ddyfrio. A mae hyd yn oed y pobl diwygiedig yn llawer mwy cysurus, hyd yn oed gyda addoliad diwygiedig o neges bach gyffyrddus neis. Am i'r ysbryd glân ddod lawr eto. A deffro i blant ei bobl yn gyntaf, ac agor llygad y deillion hefyd, i weld ei hangen am gris. Mae angen yn does na. Mae angen am i'r ysbryd glân dod lawr, mae'n driennus arno ni, mae'r sefyllfa'n edrychu yn ebus. Ac os nad yw'r ysbryd yn dod lawr, os nad yw Duw yn mynd i weithio ac agor llygad, does dim gobaith i'r eglwys, ond does sicr dim gobaith i'r di-gred a'r di-gapel, fe fydden nhw'n tyrru ganol y ddinas, dim traffedd ar ddi-sil. Fi na gyngherddau pop a roc yn bob man, fi na chwaraeon yn y stadiwm un wythnos, fi na gyngherddau yn bob man, fi na degau o filoedd, ni wedi gweld nhw, ond beth sy'n ddigon trist i weld ar ddi-sadwn, ond i weld ar ddi-sil, ac i weld yr cwrw a'r gwyn yn gorlifo a'r llygad yn mynd yn bob math o siap erbyn ganol prynhawn, a chi'n gwybod maen nhw wedi colli arnyn nhw hunan yn barod gyda'r ddiod, a chi'n gweld maen nhw'n mwynhau eu hunan ac yn addoli bal, ac yna beth mae pobl yn dweud wrthyn ni yn yr eglwys yw peidiwch â pregethu'r Efengil iddyn nhw, peidiwch â fod mor blwnc ac yn blaen, ac yn sicr, fydd y byd ddim eisiau clywed hyn, ond yn sicr i chi dyw'r eglwys ddim eisiau clywed y chwaith, achos mae'r eglwys tybiwn ni yno hefyd. Os wedi mynd i'r capel yn y bore, tybiwn ni fydd y nifer yn y pnawn. Dwi'n weddol sicr yna. Cofio clywed unwaith am un eglwys pan oedd y marathon tu ôl i ni. Ar y sil. Ac oedd yn cael ei gyhoeddi i ymuno yn y dorf ar ôl yr oedfa. Nawr dwi wedi bod yn rhan o'r dorf. Ond nid yn rhan o'r dorf i ddathlu'r marathon, ond i groesi'r lôn nôl i'r car. Gyda 30,000 o bobl yn torri'r sabodd,
Ond dyw e ddim yn neud dim byd i nagyn. Ac y beth yw'r ateb? Beth am i ni ymuno gyda nhw? Dangos na, mae hwn yn iawn. A ni ddim eisiau dweud bod yn anghywir. Ond bron iawn i chi meddwl, o ble mae'r oes yma wedi dod? O ble mae'r eglwys wedi dod? Yr oedd rhain yn mynd o di i di, syth ar ôl cael ei chwipio bron i farwolaeth. A be wnaethon nhw? Nathon nhw newid rhywfaint? Nathon nhw dyweli lawr? Yn sicr i chi wnaethon nhw ddim. Wnaethon nhw ddyfal barhau, yn gwybod falle carchar fi diwedd y gan, neu hyd yn oed marwolaeth. A chwipio to. Ond roedden nhw'n caru Iesu Grist gymaint. O'n nhw'n dweud, os bu Iesu farw drostai, dim dwi'n marw, dioddefodd Iesu uffern, tragwyddoldeb i uffern i bob un o'i blant, arno fe ei hun, yn fy lle fi. A dwi ddim yn fodlon colli ffrind. Dwi ddim yn fodlon bod yn unig gweddill fy mywyd. Ac i ni eisiau poblogrwydd. A ni eisiau cynulleidfa fwy. Mwyn wneud y drychwch i ni'n llwyddo. Dyna'r tragedy. Pan ni'n eisiau fwy o gynulleidfa ni'n hoed ar y sil, achos falle bod ni eisiau edrych fel bod ni'n llwyddo, yn lle bod ni eisiau Crist a'i enw yn cael ei ddyrchafu a'i ogoneddu am y dioddef a wnaeth e trosto. O, mae angen yr ysbryd glân, ni'n siglo ni yn deffro ni, ac yn olaf yn drydydd Un Neges oedd. A beinydd yn y deml ac o di, ni ffeidiasant a dysgu a ffregethu. Ffregethu beth? A unwaith to, mae mor glir yn yr ysgrythyr a dwi ddim yn deall. Chi gallu mynd i oed fawn a chi'n gwrando o'r neges a chi'n meddwl, sa'n siŵr os gafodd yr enw Iesu Grist ei enw unwaith. A dyma be wnaethon nhw pregethu Iesu Grist, dysgant a ffregethant Iesu Grist. Dyna'r ateb ar gyfer heddi hefyd. Dyna yw'r ateb i ni'n meddwl, mae nid dyna yw'r ateb, ond dyna yw'r ateb. Bydde llawer o bwyllgorau yn fyrach o lawer petaint yn cadw at hyn. Achos bydde dim angen iddyn nhw drafod gormod am drefn gwasanaethau mwyn denu pobl mewn. Bydde ddim eisiau meddwl o ffyrdd o gadw'r gynulleidfa, pwyllgorau, mae yna bwyllgorau di-ri ond oes na. Mae yna bwyllgorau di-ri sy'n dod at ei gilydd siwr o fod i feddwl sut i ni'n gallu moderneiddio. Sut ni'n gallu fod uniaethu ar bobl? Y werin, maen nhw'n dweud. Sut ni'n gallu cael y bobl mewn? Ac maen nhw'n meddwl, maen nhw'n cael pwyllgorau, maen nhw'n meddwl, be newn ni hyn, gewn ni rhyw barti, a gewn ni rhyw sel ddillad neu rhywbeth, a rhoed ar y elusen, ac meddwl am bob math o bethau da sydd yn helpu, a beth am i ni roi bwyd iddyn nhw, beth am i ni wneud ar y llall iddyn nhw, beth am i ni i gynnal mwy o bethau i'r ifanc, a beth am i ni dysgu cyneuon iddyn nhw'n dangos bod ni ddim yn oed chwarae pêl-droed, mae'n beth da, chwarae pêl-droed gyda'r plant yn y capeli, a cael neuadd fach a chwarae pêl-droed, wneud hwnna ddenu nhw mewn, a mae'r pwyllgorau yma, sut i ni mynd i helpu'r pobl mae'n dod i'r capel, pan bod nhw eisiau dod i'r capel, dwi ddim yn siŵr, achos pa neges bod nhw'n mynd i roed iddyn nhw, dwi dal ddim yn siŵr, ond maen nhw eisiau nhw ddod i'r capel, a falle dweud, beth am i ni trial bod yn bobl neis sy'n gilydd, a bod ni ddim yn ymladd na chwarela, a bydd dim rhyfeloedd. Falle dyna yw gor-symleiddio, beth yw crefydd, i bod yn neis gyda'n gilydd, a helpu'n gilydd, a helpu'r tlawd, a helpu'r byd. Wrth gwrs, sy'n ni eisiau helpu pob un. A mae'r pwyllgorau yma'n dod at ei gilydd ac yn meddwl, sut fedrwn ni ddenu a dylanwadu ar gymdeithas, a dod â chrefydd nôl i'r bobl. Beth am dod â'r adloniant mewn, mae'r pwyllgorau yma yn trafod adloniant ac ar adloniant ac yn meddwl, wel beth am i ni cael band? Beth am i ni cael band sydd yn llwyddiannus iawn? A maen nhw'n dod i chwarae ni yn y neuadd a ni'n cael y bobl, maen nhw'n gyfarwydd ar adeilad wedyn ni. Maen nhw wedi cael rhyw band lleol yn dod i chwarae iddyn nhw. Ac wedyn band Cristnogol yn dod i'r oedfa. Hysbysebu nawr yn bwysig yn dweud. Hysbysebu deniadol, beth am i ni hysbysebu, beth bynnag yw ar y ffurfiau, ar y cyfrifiadur, ar y ffonau symudol, ar y Facebooks, ar Instagram, a beth bynnag oedd y Twitter, neu beth bynnag yw nawr, sa'n gwybod beth yw'r holl beth yma, ond mae'n ffordd o hysbysebu yn dweud. Ffordd gret, ni'n gallu clicio bus a mae off a fe, a maen nhw'n mynd. A beth am i ni wneud yn ddeniadol? Beth am i ni wneud ein hoedfa a'n hadeilad i edrych fel clwb nos? Weles i hwn yn ddiweddar. Un lle o'n i'n meddwl o clwb nos, lle oedd pethau mwyaf anfoesol yn digwydd. Dyna oedd fy teimlad cyntaf. Wedyn sylweddolais i bod rhywun yn ei jeans a'i Chris T a meic yn ei law ac yn edrych person ifanc bydde pobl yn dwlu gwrando. Sylweddolais i, mae capel oedd e. Oeddi hwnna'n mynd i ateb y broblem? Wel, yn sicr mae'n mynd i ddod â pobl mewn.
Ond sy'n mynd i clywed beth sydd angen arnyn nhw. Achos un neges sydd na. Ac felly, os bys ni canolbwyntio ar y neges yma, byddem eisiau ni boeni am yr adloniant, am yr hysbysebu hyd yn oed. Byddem eisiau ni boeni am denu pobl i ddod mewn, bod ni eisiau pobl i ddod mewn, a ni eisiau dangos iddyn nhw croeso ac yn y blaen. Ond yr hyn sydd angen yw baich am eu heneidiau nhw, baich am agoniant i Iesu Grist, i ogoneddu fe, i ddyrchafu Crist, i bregethu Crist. Dyna beth sydd eisiau yw cael baich, mae dyma yw yr unig ateb, dyma yw yr unig neges, a'r neges yw Iesu Grist ac ef yn groeshoeliedig. Dyna'r neges, does dim neges arall. Gwastraff amser yw pob neges arall. Os rhowch chi destun arall sydd ddim yn cynnwys Iesu Grist a'i groes, yna allwn ni ddweud hyn, peidiwch o trafferthu wneud y fel neges efengylu. Crist a'i groes yw'r neges bob tro. Mae'r eglwys heddiw yn dydyn ni fel gwleidyddion yn cyflwyno'r hyn mae'r bobl am ei clywed. Mwyn ennill eu pleidlais, ond dyna yw gwleidyddiaeth. Maen nhw'n trio gweld be mae'r bobl eisiau mwyn dweud dyna be maen nhw'n mynd i wneud. A dyn nhw beth yn ei wneud ond maen nhw'n dweud, nawn ni addo i chi be chi eisiau clywed. A dyna be mae'r eglwys yn wneud, fe roddwn i chi be chi eisiau wneud, be chi eisiau clywed o'r neges a beth i chi eisiau wneud mewn addoliad. Os ych chi eisiau cael drums a keyboard a rhywun yn y blaen gyda gitar i addoli, ac hwnna am 3/4 awr a gewn ni rhywun i roi neges i chi am 10 munud sy'n rhoi 3 neu 4 joc, a rhyw neges foesol ar y diwedd, os mae dyna be chi moyn, dyna be gewch chi. Mae'n druenus ond yw ein bod ni wedi dod i'r fath dymderoedd. Hyn a dywed gair Duw. Nid dyna wnaeth yr apostolion a llawer dros y canrifoedd ers hynny. Yr hyn a wnaeth yr apostolion, yr hyn a wnaeth yr eglwys fore, yr hyn a wnaeth y saint, yr hyn a wnaeth y diwygwyr, yr hyn a wnaeth Williams Pantycelyn, yr hyn a wnaeth Griffith Jones o Llandowror, a Thomas Charles, Christmas Evans, a lle chi fynd mlaen, Howell Harris, Daniel Rowlands, a wedyn sewch chi Josephine, Whitfield, a Wesley, a Spurgeon, ac yna'n fwy modern i Lloyd Jones, ac yna i'r oes on, lle oedd yn had y pregethu. Dyma oedd y dynion yma'n wneud, oedd nhw'n pregethu gair Duw, ac yn pregethu Crist croeshoeliedig. A fod Iesu Grist wedi marw dros yn dyna oedd y neges, ac mae fe'n unig yw'r ffordd y gwirionedd ar bywyd. Mae fe yw'r ateb, does dim ateb arall. Yn dramgwydd ac yn ffylineb i'r Iddewon a'r Groeged, parhant i bregethu'r neges. Yn gwynebu marwolaeth, parhant i bregethu'r neges. Yr unig neges all achub enaid o golledigaeth i fyddhant i orchymyn yr angel yr arglwydd. Grandewch ar hwn. Adnod 20, dyma oedd y gorchymyn. Ewch yn y carchar, dyma'r gorchymyn. Ewch, sefwch a lleferwch yn y deml wrth y bobl holl eirau'r fichedd hon. Yr holl ffydd, yr holl efengil. Ewch nôl i ble gafoch chi'ch cipio a'ch arestio a'ch curo, ac ewch i bregethu yr un neges eto. A dyna be wnaethon nhw. Ni pheidiasant a dysgu a phregethu Iesu Grist. Pregethu mai fe yw'r unig ffordd i dderbyn heddwch a maddeuant a bywyd trygwyddon. Dywedant oedd y bobl mai Crist oedd y Meseia. Dyna beth wedon nhw. Oedd hwn yn ffylineb ac yn wylltineb iddyn nhw ac yn dramgwydd. Crist y Meseia, ni'n disgwyl y Meseia. Chi'n dweud mai Iesu Grist yw mab Duw. A dyna beth wedon nhw. Ac mae hwn a ddath i ddelio a'i pechod sydd wedi dynistio'r byd, sydd wedi dod â marwolaeth a salwch i'r byd. Fe ddwedodd pechod sydd wedi dod â chasineb a chanfigen i'r byd, pechod sydd wedi dod â gymladd a rhyfeloedd, pechod sydd wedi torri'r berthynas rhwng dyn a Duw, pechod sydd wedi dod â gagendor enfawr rhwng ni a'n creawdwr, a fe ddwedodd nhw, fe ddath Iesu Grist i ddelio â phechod ac i ddileu pechod. Fe nathon nhw ddyrchafu hwn, fe ddyrchafon nhw fawredd Crist. Mae ef yn unig oedd yn abol i ddelio ar broblem mor anferthol.
Dim ond Crist gall fodloni holl o fynion y tad. Fe ddwedon nhw, chi wedi bod yn trio bodloni Duw. Ond fe ddwedon nhw, fedrwch chi ddim, chi'n bechadur. Ond mae Iesu Grist wedi bodloni holl o fynion y tad yn eich lle. Rhaid cael perffeithrwydd, ddwedon nhw. A bu fyw bywyd perffaith yn eich lle chi. A fe ddwedon nhw, mae rhaid cosbi pechod, ond bu Crist farw yn eich lle ar y groes. Dioddefodd farn Duw yn cael ei dywall arno yn ein lle ni. Dyna'r neges roddon nhw. Dyna'r neges sydd rhaid i chlywed. Dyna'r unig ateb ein hunig obaith. I dderbyn maddeuant pechodau. I dderbyn heddwch cydwybod a heddwch a Duw a bywyd rhagwyddol. Rhaid i chi ddod at Grist ac at droed y groes. Rhaid. Dyna'r ateb. Pam dyw pobl ddim yn pregethu yna, dwi ddim yn gwybod achos dyna'r unig ateb. Does dim ateb arall i broblemau'r byd yma, ond dod at Grist ac at droed y Grist. Dyna'r unig lle gellir delio â phechod. Felly, dewch tra i fod yn agos at ei draed yno ar y groes, ac yno fe welwch i'r dwylo pur ar led, a'i bod ar led eich mwyn chi. Ac yno fe welwch i Iesu Grist yn talu'r pris i'ch rhyddhau chi am eich achubiaeth chi, i'ch rhyddhau o gaethiwed pechod a Satan. Yno ar y groes fe welwch i'r mab yn bodloni'r tad, gofynion y tad am berffeithrwydd, a mae Iesu Grist wedi wneud yn ein lle ni. Yno trwy ras, wrth ddod at droed y groes. Os ych chi wedi dod at droed y groes, yr ysbryd glân sydd wedi arwain eich llwybrau yno. Ac yna fe fyddwch chi yn derbyn yr hodd o ffydd, allwch chi ddweud chi wedi cael y ffydd yn barod i droi, yn nerth i edifarhau, am yr hodd o ffydd, ac yna chi'n dyrchafu'ch llygaid i fyny at y groes. Ac i chi'n gweld y dwylo pur yna, ar led, yn barod i'ch mynwesu chi. Ac yna mae yn rhoi yr hodd yna i chi ymddiried fod yr hyn a wnaeth Crist ar y groes eich mwyn chi. Ac mae'n cymryd eich baich o'ch pechod a'i hoelio i'w groes ei hun. Ac mae'n rhoi ei glogin o berffeithrwydd i chi gorchuddio chi'n llwyr. Mae'n golchi chi'n lan. A mae'n rhoi bywyd rhagwyddol i chi. Does dim syndod felly nag oes. I'r apostolion wrthod newid y dull na'r neges. Pam yn y byd i ni yn yr wlad hon o bob gwlad wedi newid y dull ac wedi newid y neges. Gwai ni os i ni newid y dull ac yn newid y neges. Mae'n glir fan hyn, a mae wedi bod yn ein gwlad ni dros y canrifoedd. Mae bron di mynd, ond ni'n gweddio bod na dal rhai llefydd ar ôl. Ond dyma yw'r ateb, a beinydd yn y deml ac o di i di, ni ffeidiasant a dysgu a phregethu Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn gweddio bydde di trwy dy ras, trwy nerth yr ysbryd glân, yn gweithio'n rymus yn ein gwlad fach ni, hyd yn oed heddi. Ac yn gweddio Dduw, a bydd na argyhoeddiad o bechod yn dod dros torfau, niferoedd, miloedd, cannoedd o bobl yn ein dinas ni, hyd yn oed heddi, ac yn ein gwlad ni. Y bydd na argyhoeddiad, y byddi di yn agor llygaid ei heneidio, i weld ei hangen, i weld ei pechod, ac yna i weld yr arglwydd Iesu Grist, ac mae yw'r unig ateb. Tyrd, gweithio, tywallt y lan ysbryd arno, mi'n ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, i orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni ganu'r emyn 188. Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. 188 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.